Ӕппӕтдунеон экономикон форум Санкт-Петербурджы дарддӕр йӕ куыст кӕны. Форумы ахсджиагдӕр мадзал уыд, Владимир Путин цы пленарон ӕмбырды архайдта, уый. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дзы сӕрмагондӕй раныхас кодта. Раздӕр Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой Сыгъдӕг Мадымайрӕмы номыл аргъуаны кӕрты Беслӕны амӕттӕгты номыл цыртдзӕвӕн. Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав фембӕлд Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг адӕмимӕ. Уыдон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой, капитан Кучиты Юрийы ном ӕнустӕм ныффидар кӕныны куыстыты тыххӕй. Кучиты Юрий цы хӕдзары цард, уыцы къулыл ныффидар кӕндзысты номарӕн фӕйнӕг. Уымӕй уӕлдай ма Кучиты Юрийы номыл схондзысты сквер. Фембӕлды архайджытӕ Битарты Вячеславӕн равдыстой капитаны портрет. Ныффыста йӕ Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг Татьяна Захарова. Ратдзысты йӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайӕн. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, мадзӕлттӕ саразынмӕ сӕм кӕй фӕкӕсдзӕн, уымӕй. Фембӕлды кӕронбӕттӕн Битарты Вячеслав Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг адӕмы фӕхуыдта сӕ райгуырӕн зӕхх бабӕрӕг кӕнынмӕ.